Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студи Кокойты Анжеламӕ базонгӕут абон нӕ республикӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытыл документалон фильмтӕ абон ӕвдыст ӕрцыдысты киноконцертон зал Чермены. Бацӕттӕ сӕ кодтой хӕстон уацхӕсджытӕ Павел Кукушкин ӕмӕ Руслан Гусаров. Хицӕн хабӕрттӕ ӕмӕ архивон кадрты фӕрцы автортӕн кинонывты бантыст иудзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинады миниуджытӕ равдисын. Кинонывтӕм бакаст нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла ӕмӕ йын бакӕсут йӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕгмӕ. Фестиваль «Эртидог. Время наших героев» уагъд ӕрцыд киноконцертон зал Чермены. Ӕрбацыдысты хицауады кусджытӕ, ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕ, стӕй ӕхсӕнад. Кинонывтӕ равдисыны хӕдразмӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Джиоты Алан бакаст президент Гаглойты Аланы арфӕйы фыстӕг. Приветствую вас в Цхинвале, на земле Южной Осетии, где героизм и преданность Родине являются основой нашей национальной идентичности. Открытие этого фестиваля – важное событие, которое позволяет зрителям познакомиться с историями людей, проявивших исключительную смелость в самые сложные моменты нашей общей истории. Сегодня, разделяя радость открытия этого значимого мероприятия в Цхинвале, я хочу особо отметить, что одновременно с нами фестиваль проходит и в Кабардино-Балкарии. Сердечно приветствую наших братьев в Нальчике. Мы едины не только исторической памятью, но и общими ценностями, стремлением к миру и процветанию наших народов. Уӕрӕсейы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов банысан кодта, абоны мадзал кӕй у сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи службӕ кӕны, уыцы ӕфсӕддонтӕн кад кӕныны нысанӕн. Еще много лет назад наши старшие вместе плечом к плечу ковали победу на полях большой кровопролитной войны, которая прошла молохом по каждому двору, по каждому дому Южной Осетии. Южная Осетия дала героев Советского Союза. И сегодня на полях сражения в зоне специальной военной операции сотни воинов Южной Осетии плечом к плечу сражаются с россиянами. И я уверен, что победа будет за нами. И те ребята, которые сейчас там находятся, та информация, которая приходит к нам, и очевидцы, которые приезжают, говорят, что да, там, где осетины, там всегда победа, там всегда фронт стоит. Там никто не дрогнет, не сделает шаг назад. И я считаю, что сегодняшнее мероприятие – это как раз дань уважения тем ребятам, которые сейчас находятся в зоне специальной военной операции. Стыр къухӕмдзӕгъдимӕ сӕмбӕлдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытыл. Сӕ номӕй раныхас кодта батальон «Алани» сгарӕн-диверсион къорды командӕгӕнӕджы хӕдивӕг Туаты Николай. Приветствую всех друзей, организаторов, гостей. Большой привет от диверсионно-разведывательного отряда «Алания» и от нашего командира «Скифа». Хочу вас поблагодарить за организацию. Своими глазами приходилось видеть, как рвутся вперед корреспонденты войны, корреспонденты их только оттягивали назад. Это те же бойцы, которые приближают нашу победу. К сожалению, не все бойцы вместе с нами будут отмечать победу, в которой мы не сомневаемся, и попросил бы вас почтить минутой молчания память наших героев. Фестивалы программӕ у иу темӕ, ацы рӕстӕг у хъӕбатырты рӕстӕг, уый у нӕ рӕстӕг. Алкӕцы документалон кинонывы дӕр ис зӕрдӕмӕхъаргӕ истори, алы кадры фӕстӕ дӕр ис адӕймаджы хъысмӕт. Уыдон сты кинонывтӕ Донбассы хъахъхъӕнджытыл, фронты ӕмӕ фӕсчъылдымы хъӕбатыртыл, волонтертыл, дохтыртыл, хӕстон уацхӕсджытыл, нывгӕнджытыл, музыканттыл. Это большая честь проводить наш фестиваль о героях на поистине героической южно-осетинской земле. На земле, где живут настоящие воины и настоящие братья. Уый фӕстӕ ӕвдыст ӕрцыд документалон киноныв «Один поле воин». Ацы истори иузӕрдионӕй никӕй ныууагъта. Дзырд цӕуы дагестайнаг рӕстдзӕвин развӕдсгарӕг специалист Закария Алиевы хъӕбатыр историйыл, фӕсномыгӕй йӕ хонынц Смайлик. Уый ӕртӕ къуырийы дӕргъы иунӕгӕй хъахъхъӕдта Запорожье областы украинаг ӕфсӕддонтӕ цы хӕстон бынат истой, уый. Капец, скелетом стал. Все забывали, все разорвали. Ничего не осталось. Ӕвӕццӕгӕн залы ахӕм адӕймаг нӕ баззад, йӕ цӕссыг кӕмӕн не ркалд. Закария Алиевы диссаджы истори алкӕй зӕрдӕйы дӕр ныууагъта карз фӕд. Уый фӕстӕ ма фестивалы хайадисджытӕ бакастысты ноджы дыууӕ кинонывмӕ. Сӕ иуы, Донбассы чи хӕцы, уыцы ирон хъӕбатыр фӕсивӕдыл. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Фӕззӕджы афоныл фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Хайад дзы райстой райдион кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕвзонг курдиӕттӕ дзы равӕрдтой сӕ къухтӕй конд ӕрмӕджытӕ. Скъоладзаутӕ фӕззӕджы тыххӕй дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ, хӕст кодтой зарджытӕ ӕмӕ афтӕмӕй радӕттой сыгъзӕрин фӕззӕджы рӕсугъддзинад. Цоциты Фатимӕ адарддӕр кӕндзӕн темӕ. Волшебница осень ахӕм номимӕ фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд хъӕздыгдӕр ӕмӕ хуызджындӕр афонтӕй сӕ иу фӕззӕджы мадзал. Ацы мадзалы нысан уыд ахуыргӕнинӕгтӕм ӕрдзмӕ уарзондзинад ӕмӕ ауӕрдгӕ ахасты ӕвзарын кӕнын ӕмӕ сын се сфӕлдыстадон хъарутӕ рӕзын кӕнын. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, фӕззӕг у азы ӕнкъард афон, асӕст ӕмӕ къӕвдаты рӕстӕг. Фӕлӕ уый бынтон афтӕ нӕу. Фӕззӕг у йӕхирдыгонау рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ банысан кодта мадзалы амонӕг. А вот и моя третья дочка, ноябринка, холодинка. Я, ребята, ноябринка, холодинка и снежинка. Задремали лес, поляны, на лугах легли туманы. Мадзалы хайад истой райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ, уыдон бацӕттӕ кодтой цымыдисон инсценировкӕтӕ, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ӕххӕст кодтой музыкалон номыртӕ. Старый дуб спросил душевно, что теперь со мною будет. Ничего, сказала осень, я тебя чуть-чуть украшу. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджыты зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр фӕцыдысты сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ ныййарджыты куыстытӕ ӕрдзон ӕрмӕгӕй. Алы сывӕллонӕн дӕр йӕ бон баци йӕ фантази ӕмӕ йе сфӕлдыстадон хъару равдисын. Фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы директор Туаты Мадинӕ банысан кодта мадзалы бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ раарфӕ кодта ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ архайды тыххӕй. Не зря осень была любимым периодом в творчестве Пушкина тоже, потому что это самый красивый период. Разноцветные краски. Это действительно по Пушкину, очей очарование. Я хочу поздравить вас всех с сегодняшним праздником. Праздник удался. Ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг мадзал рымбырдуӕвджыты зӕрдӕты ныууагъта бирӕ ӕвӕрццаг ӕнкъарӕнтӕ. Сывӕллӕттӕн фадат фӕци канд хъӕлдзӕг рӕстӕг арвитынӕн нӕ, фӕлӕ ма се сфӕлдыстадон хъарутӕ рӕзын кӕнынӕн дӕр. Цоциты Фатимӕ, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бонмӕ фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд патриотон мадзал. Райгуырӕн бӕстӕ чи хъахъхъӕдта, уыцы хъайтарты лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад хъуамӕ баззайа историйы ӕмӕ йӕ амонӕм фидӕны фӕлтӕртӕн, Хуриты Дарья ӕрмӕджы бӕстондӕрӕй. Хъӕбатырты истори хъуамӕ цӕра нӕ зӕрдӕты. Ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй нӕ бон у фӕлтӕрты хсӕн бастдзинады ӕмӕ ӕцӕг хӕзнатӕ бахъахъхъӕнын. Фыццӕгӕм скъолайы уагъд цыд Хуссар Ирыстоны лӕгдзинады ӕмӕ адӕмы иудзинады бонмӕ мадзал. Ацы датӕ егъау бынат ахсы бӕрӕгбонон къӕлиндары. Равдыстой историйы ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой Хуссар Ирыстоны уӕззау цаутӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ скъоладзауты хсӕн фидардӕр кӕнынц иудзинад ӕмӕ патриотизмы удыхъӕд. Ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ ӕмӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕрымысыдысты республикӕ хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинад. Тугӕй сахуыр сӕ сабыр. Гъӕйт, фӕдис, фӕдис ныккодтам, мидӕмӕ нӕм тоны калм. Минтӕй рафсӕрстой нӕ къуыммӕ, Гурӕй Чъребамӕ, сӕ даргъ у сӕ зонд, сӕ фӕнд зыгъуыммӕ. Митинг, бахъуыд сӕ йӕ сӕр. Скъолайы директор Гобозты Русудан йӕ раныхасы банысан кодта, куыд ахсджиаг у истори бахъахъхъӕнын ӕмӕ хъайтартӕн кад кӕнын. Еще 23 ноября, когда грузинская фашистская армада пришли покорить наш город, провести так называемый мирный митинг, они провалили свою акцию, потому что наши братья, наши мужественные парни, которые не побоялись и смотрели прямо в глаза нашему врагу, встали, взявшись за руки, и преградили путь в наш мирный Красивый, спокойный и родной город Цхинвал. Душа радуется, радуется, и я думаю, и все со мной согласятся, что пролитая кровь, что те смерти, которые мы пережили в нашей жизни, были не напрасны. Потому что сегодня мы все живем под мирным небом. Под мирным небом Южная Осетия, может, не широкой поступью, но тихо и медленно продвигается к той великой цели, чтобы мы громко заявили о себе. Мадзал ӕрӕмбырд кодта историон цауты ӕвдисӕнты. Уыдон радзырдтой сӕ мысинӕгтӕ, радзырдтой республикӕйы хъысмӕт куыд скъуыддзаг цыд, уыцы уӕззау бонтӕ. Сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинадӕн цы аргъ бафыстой, уый тыххӕй. 23 ноября никто не должен забыть. Это день, когда все наши ребята, осетины, объединились, встали на защиту своей Родины. И этот день, вы понимаете, ребята не думали о том, что они могут погибнуть. Они шли навстречу, и противостояние произошло грузинам, фашистам, можно сказать, которые хотели нас выгнать из наших иконных земель. Это не один день, это грохот, это нас обстреливали, это трудно было проходить по нашему городу, даже не знали, откуда тебя снайпер убьет. Ахӕм мадзӕлттӕ сты ахуырадон процессы иу хай. Уыдон уӕрӕхдӕр кӕнынц сывӕллӕтты цӕстӕнгас, ахуыр сӕ кӕнынц историон цаутӕ ӕмбарыныл, гуырын сӕм кӕнынц бӕрндзинады ӕнкъарӕнтӕ. Уриты Дайра, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Абон спортивон комплекс Олимпы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй уагъд ӕрцыд республикон турнир зынгӕ спортсмен Къудухты Бесикы номарынӕн. Ерысты хайад истой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны спортсментӕ ӕдыппӕтӕй 200-йы онг. Бесик ирд фӕд ныууагъта спорты историйы. Уӕд 4 хатты дунейы чемпион, Европӕйы чемпион ӕмӕ 2 хатты Олимпион хъӕзтыты призер. Уый ӕвдыста ӕнахуыр техникӕ. Йӕ ном дарддӕр дӕр разӕнгард кӕндзӕн ӕрыгон богалты. Хъӕбысхӕсты фӕзуатмӕ рахызтысты 200-йӕ фылдӕр ӕвзонг спортсмены. Рӕнхъӕстад ӕмӕ гимны зӕлты фӕстӕ райдыдта турниры официалон хай. Йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд бирӕнымӕц уазджытӕ, зындгонд хъӕбысӕйхӕсджытӕ, хицауады минӕвӕрттӕ. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕргълӕууӕг Гасситы Сослан банысан кодта Къудухты Бесикы традицион номарӕн турниры ахсджиагдзинад. Приветствую всех участников, всех гостей на международном турнире по вольной борьбе памяти двукратного призера Олимпийских игр, четырехкратного чемпиона мира, великого спортсмена и не менее великого человека. Вдвойне приятно, что данный турнир стал ежегодным, традиционным, потому что, проводя данный турнир, имя Бесика Кудухова вечно будет жить в нашей памяти и в наших сердцах. Парламенты номӕй турниры хайадисджытӕн раарфӕ кодта парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зитӕ. Спасибо всем участникам. Я вижу, все стараются, у всех есть желание победить. Пусть победит сильнейший. Удачи всем! Цытджын церемонийы фӕстӕ райдыдта ерысты сӕрмагонд хай. Ӕвзонг хъӕбысӕйхӕсджытӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй, афтӕ ма ӕфсымӕрон Абхазӕй тох кодтой сӕйраг призтыл. Спортсментӕ дих уыдысты дыууӕ кары категорийыл. Хистӕр категорийы уыдысты 13-ӕй 14 аздзыдтӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ та 11-ӕй 12 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Ерыстӕ рауадысты цымыдисон, алы ӕвзонг спортсмен дӕр архайдта йӕ арӕхстдзинад уӕлдӕр ӕмвӕзадыл равдисынмӕ. Турнир фадат дӕтты, нырма спорты йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, уыдонӕн сӕ потенциал раргом кӕнынӕн, банысан кодта хуссарирыстойнаг тренер хъӕбысӕй хӕцынӕй Коцты Тамерлан. Регулярно уазӕм алы аз дӕр сывӕллӕттӕн ацы соревнованиятӕ сты важный, уымӕн ӕмӕ ацы мах Дзӕуджыхъӕуы ма арӕх сты, фӕлӕ мах ма арӕх нӕ уазӕм мах соревнованиятӕ. Мӕнӕн важный у, цӕмӕй фенӕм гыццыл лӕппуты, чи йӕхи куыд дары, чи куыд, чи Тыхсгӕ фӕкӕны, чи йӕхи хорз равдисы, мӕ хъуамӕ приблизительно зонӕм, дарддӕр кӕу куыд фӕцӕуы. Турниры фыццаг хатт хайад райстой Абхазы ӕвзонг спортсментӕ, сӕ тренер бӕрзонд нысан радта ерыстӕн. Я в Южной Осетии впервые со своей командой, приятно удивлен, все на высшем уровне, конкуренция, судьи, гостеприимность, осетинские наши братья, все как обычно, все на высшем уровне. Я очень рад участвовать со своей командой в данном турнире нашего легендарного двукратного олимпийского чемпиона, всеми известный, многоуважаемый человек Бесик Кудухов. Спортивон мадзал республикӕйы уагъд ӕрцыд ныр ӕртыккаг хатт, йӕ организатор у фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Турнир уагъд цӕуы Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонгӕ у, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Къуайсайы бонӕй 9 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 10 градусы хъарм, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Знауыры районы бонӕй уыдзӕн 11 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 10 градусы, ӕхсӕвы 1. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 11 градусы, ӕхсӕвы 0. Сымах кастыстут информацион рауагъд абон. Мӕ студийы уыд Кокойты Анжела. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъӕд, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.